lalang li helaka sipituk nai bang lo angka pit pumungge setame lalang li pangtame Sur parping lo anong tuwi tumulang sa tanong tulang Pastor Bida Singh Terang Bedesta Chikihola Alang same dai salongan ki bangi fansi chuniri lo Lake Moses mote Jisu them te bonta he mahum tinta kumatni kikim abangdo bonta kadu kabi ason kikim abang ki arnam hello astro kanchor ki parhi karjabang putin long arnam her to me pitona Chorolo apasana pori mi kelang pa nili kelang lain li lake Ibri chapter 3 verse 4 lo for every house is built by someone but God is the builder of everything agar kabhi kutha kata kabilong anam rejumi pidana chuniri pon lo Father, Reverend Father Romanson Crow Corina Monduliben alang sabi malom so por ste sangsong kiwang lipat de dai sangsong kiwang fansi chunuri lo apin alang lipat karbi a choi apin karbi a puho pen karje ponji fansi malom so por hang pon lo Hello parping lo Parpik ladak ngasih tong dunlong pen atike ningarong parpik et he nili kaning je kan tum ke lalo mane iltum believer Eastern Church atum ke arta kompiglang chubidam tang 2021 aning kansi silver jubilee ke manlang believer Eastern Church bulotang te laposi non lahai alun kilun atum punon lam kaning je tum punon lapen lahai kisik ketang lahai ajubuli hai hai kipi ponthek lake ningarong parpik husineli budamji lapen ke arnam ajat non tame ajat atu war penom tame mondulia long kam klembom lo Kristo arat atu malong kam klembom lo kwalam pan nili sinidam penajok sinili ningarong parpik lapen asona taksi lata believer Eastern Church atum det kali kaprek amondulia atum ben stame ning isipen lapuson ke supportun mate kachitodun nili theglong lo alang itum amonduli kaprek pen lapang so mondulia pan kopine jubli arnia potsi hopu
pini mathasi alang itum give dance kami kasi pidun ning theglong lo itum angjir aporti atum lun jumisen de kaprek church pen atum lakona ho kasi ang leprang arnapan ardom lang kangin so chepar piranam henpu jisu tanggal panutun ardom no lasi henpu juno na por duna kasar kan kirkelanji lapen kitu na bangso aplek nito kan kurpansin tundak singrum lo henpu kasi nang kardom pe ito pan nang jadut hal itu maka singrum lapen itu makardom lo henpu nang kirdumi tutun hal bangso may pini yujeti mo as kami henpu nang kirdumi tutun hal asino nang por nang kasar kan kirpona langit sedang leprang lapen kirapan hirtumi kangin so kilomisi henpu jisu amen pasan pen ardom kita pa ibalang kolang ho luna do haru sira ikora luna do haru sira thongkera trop klilong alang lisi manhumi me hedung akam klemto alang li akan hon ilito nabangso jubilee stone ulo matangte litum Lasos. ladak nabangso kampu poncia phan ni ladak Pini labangso media ahin atum ben stame dak ni tumalong ang kahum di dun pen tapuson pilta kapasita kasailong nang kachirap dun pen nang situ dun na pot atum kidoan na butung pas tame nilihem puji so men pen akhiru pipar pilo nang tum media kidoan pas tame asona taksi pini ha hoglo bangso kecheng si lekesuri ni ningkan Januari tarik troksi pen nitum fan fellowship abangso BCI Believers and Church ahin pen itum han fellowship na pilo lapen son thaksi surhini ningkan 29 March achiklo pothon itum fan mondulis tame 92 pipon lo lapen najok sodaan kidu kisung kedon tame arna mandaka tur hirjume pen kapi parlong pen pini lakisurini rain ko rapo misen silver jubilee itum Katalon long laki kado kawe monduli tum makardom nang kasitu dun lapen mission ki Japon atum sitame nilitum malong nang kasirap dun pen kidoana son sitame lapuson na por hot nang kasirap mo situ dun pen pini lapang so por misen arnam fan kirulong posi nili pinindak iwang kidoan adumnison kapre puna sitong dun lapen abang so believers Charles along ki Japon di Diocese Father to tame akiru pilo lapen dak kidoan son si prayam mission pen adumnison pen kiwang kidoan pastor tum lapen alang tum monduli hoya tum pen bangso alira cham kado kawe son si alira cham nang pidun potame akiru pipar piglo tapos sinili kitanja son gavelo montapini ya sabang so por kimi ke kilonga pot ni hempu yisu honta akiru pipar piglo lapen dak open ni lipu son thak sai pimal bangso karbiang long media kidoan butung atos tame akiru pipar pikpen ni lam inton pon koklo Tumhem for Jesus Christo pan kirobi parpig lo. Pima kidamtang 2000 aningkan dari tom labangso believer church alasut ke JFA pulang apian si believers pawang lo. So pen tom han fellowship nang pipen pini nga ni tom silver jubilee piman pon long lo labangso mong nitum ningkan ke thoman labangso silver jubilee phan chisik chedang pon pen pini pichen pon long lo laki arnam hirjmelo pusila khal apen nangle tom media Thomas sabi choropar piglo nang tum ke wang pen bahai ka do ko we din tum pharma na long birta na kiri bom napot nang tum phanta me arnam hirjme pidelo na se dadang nitum tutel noning ko ra trokando dapen total population nitum 140 members din tum do dapen pini kachetong lake ongdung apuson si ditum chithek long lo lapen penangan ki thegiding mate ditum believer church along ke ja tum long ditum phan labang so pharman long penangan nang chelo nang chirap nang chitudun
apan wang lo lapen besen pen pinia program nitum pichon nong lo pose itum ning charong lo